va kuri sente sha jewe naje mfite igitaramo nakirayemo numva Imana ikwinganiriza ngaho papa wino na president nasi wino nyama wino cho igitaramo kigeze he iyo je sinorivuga ariko arantu kigeze bana sifiwe uyu mugoroba ko ndabona uza kureba ubundi gahunda zikomeze kanda dushima Imana ko yadukunze nukuri Imana yaradukunze tambuka bayumbe tuzi heri mtu anaye amini Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuatayo njia nzuri endayo mbinguni, heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuatayo njia nzuri endayo mbinguni.
turashyika ku nyota ye, turasirimba cyane, twumve ijambo cyane, dusenge cyane, tunature cyane, tuzamurira data icyubahiro. Haleluya! Turabiyegereje mwese, mwumve ikaze mu nzu y'Imana, mwumve kugubwa neza mu nzu y'Imana, tuzamurira Imana icyubahiro, twese tuzamurira Imana icyubahiro, dushingiye ku murimo Kristo yadusigiye, dushingiye ku murimo Kristo yakoze mu buzima bwacu. Uyu munezero ni udukwiriye. Iyo umanutse hasi kuri iki gitabo cya Yesaya yahanuye, yaravuze ngo igihano kiduhesha amahoro cyari muri we. Aya mahoro dufite ashingiye ku mibyimba ya Kristo. Tuzamurire data icyubahiro. Haleluya! Turongera kandi nimugire ikibazo, ariko turabiyegereje mwese mwaje mu nzu y'Imana, mwumve ikaze
ushobora gusirimba hari undi utarasirimba kuko tutamwegereje. Reka twiyegerezanye noneho kugira ngo dutambe neza, kandi turaza no kumva ijambo badutegura abavuga butumwa beza bagabura iby'Imana. Mwese mwumve ikaze mu nzu y'Imana. Sa nkukubiteho gatoya twirukanke hariya wari ugeze tusubira inyuma. Kambaze ntange harere ko ndumva zifite. Tuzamura ibiganza twese. Hallelujah! Nawe niba kubaza nawe uzababwire. Mwagarikizi ushira impungenge kamba. Turi mu gitaramo. Noneho igitaramo bwerekana ijambo yavuze. Igitaramo kigeze he? Iyo je sinorivuga ariko harantu kigeze. Bwana sifiwe. Uyu mugoroba ko ndabona uza kuremera cyane. Muhagarikizi wihangane ibintu tibisanzwe. Kandi kubera ko uko hano ntayitiririsha no turi mu gitaramo. Niyo mpamvu rero tugiye gutanga harero mufate harero mikrofone dutange harero niturangiza. Ako bacuranzi umuntu wanga umucuranzi n'umurozi tazoja mu ijuru. Umucuranzi n'uzutuma tunezerwa tukishima imitima yacu ikagubwa neza. Dutange haleluya. Haleluya. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Twongera tuzamura icyubahiro. Kila fari yago. Prophète de fa. Moed de 4. Haleluya. Haleluya. Twongera tuzamura icyubahiro. Ndanezerewe ko ari Museveni. Haleluya. Haleluya. Twongera tuzamura icyubahiro. Umuntu ufite ibiganza bibiri tuzamure se cyubahiro. Harabacitse amaboko badafite amaboko. Ariko wowe ufite amaboko. Twakiriye docteur. Haleluya, haleluya. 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 Abacuranzi bose bari hano. None ingero zose ziri hano. Turaza kurebana ngashira ngo shacuranga. Ko ndabona biza kubi.
Haleluya. Mwike hasi. Mwike hasi. Mwica. Nimwicare. Nimwicare banze. Nimwicare. Ariko yemwe. Wega umeze uhagarare. Haleluya! Jewe naje mfite igitaramo. Nakirayemo numva Imana ikwinganiriza. Ngaho va kuri sente sha. Biravuba. Aho twari tugeze. Ngaho papa wino. Na president azi wino nyama. Wino cho. Zamuraho. Mana turagushimye kubw'imbabazi zawe, tugushimiye kubw'urukundo rwawe. Twebwe turi umusaruro wo kumenagurwa kwawe. Cyangwa kuri gatanu. Aiwe yo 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 yo. Kuishi kwetu siri ya Mungu wetu. Subiza gutyo gusa. Ai kuishi kwetu siri ya Mungu wetu. Ai kuishi kwetu siri ya Mungu. Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu we. Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu we. Na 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 na. Ai we kuishi kwetu siri ya Mungu we. Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu we. Kuishi kwetu siri ya Mungu. Kuishi kwetu siri ya Mungu. Kuishi kwetu. Amina we kuishi kwetu siri ya Mungu we. Aiwe kuishi kwetu siri ya Mungu kuishi kwetu. Amina we kuishi kwetu
nataka ushirika nawe, ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe, mimi nataka ushirika nawe, ewe Roho, mimi nataka ushirika. Haleluya! Mimi nataka ushirika nawe, ewe Roho, mimi nataka ushirika. Haleluya! Mimi nataka ushirika nawe, aiwe ewe Roho. Tusabuligasa, mimi nataka ushirika nawe, mimi nataka ushirika umekubali dunia nzima kwa kuwa wewe ni Mungu Roho, nataka ushirika nawe. Umekubali dunia nzima kwa kuwa wewe ni Mungu Roho, nataka ushirika. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Kosa mimi aina wewe na wewe samuka mimi ewe Roho. Wina Oh!